Үтүө күнүнэн күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, радионан истээччилэр, дьэ, бүгүн чэппиэр, күнүс 2 час, ол аата эһиги саха көрдөрө иһитиннэрэр компания күөх экраныгар уонна радиотыгар быһа эфиринэн Time Out спортивный биэриини көрө-истэ олороҕут. Онон мин ыытааччы Ньукулай Бэстиинэп дьэ бүгүн час устата дьэ көҥүл тустуу туһунан кэпсэтиэхпит доҕоттор. Бу мин илиибэр соторутааҕыта бу Европа чемпионата ыытыллыбыта ол дьэ күрэхтэһии мэтээлэ уонна оттон бу мэтээли бары ким ылбытын билэҕит Арыйаан Түүтүрүн доҕото биһиги киэн туттар тустукпут бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта. Аны манна биһиги студиябытыгар аны бу аан дойду бронза мэтээлэ сытар уонна Европа мэтээлэ. Онон Ариан Түүтүрүнү биһиги бөҕөспүн эҕэрдэлиибит бастан туран. Аха. Уонна оттон бастатан туран биһиги Европа чемпионатын түмүктэрин кэпсэтиэхпит, ырытыахпыт. Дьэ ол кэннэ һыйа баайа дьэ Олимпиадаҕа да тиийиэхпит. Урукку оттон Россия кэмнэрдээҕи тустууларын ырытыахпыт. Онон дьэ биэрибитин саҕалыыбыт. Дарья, Европаҕа үһүс кыттыы. Бу иннинэ дьэ хайдах кыттара тигини? Бастан туран үтүө күннэн буолуохтун өссө биирдэ күөх экранынан көрөөччүлэр уонна Саха сирин спордун таптааччылар. Бу үһүс кыттыым буолла Европа. Бу иннинэ январь ыйга чемпионат буолбута, Беларусь чемпионата. Онно 61 килэ тустубутум. Онтон биир ыйынан быһалаахта, биир ый курдугунан Медведь турнир буолбута. Онно уже бэйэм тоҕуска түһэрбитим. Бэйэм тоҕуска түһэрбитим. Иккис буолбутум. Онно уже оттон халгы уже бэлэммиппит. Европа чемпионата онно иһин биир точно биллибэт этэ. Кыттарын кыттыбатым, потому что мин алтон бииргэ бастаабытым туохха чемпионакка бэйэн тоҕуска бэйэн этэ Димчик бастаабыта. Потом Куеп. Ол иһин биир бастаабыт хоро яһаҥҥа бастаабыт киһи Европа. Ол иһин биир туох буолуохтаах прикидка буолуохтаах этэ. Ити прикидканы буоларын эрдэттэн хэрэппиттэрэ дии. Ону бэлэмнэһэр дьаапылаа дии. Аа, эрдэттэн туох кэнтэ хэрэппиттэрэ уже. Медведь көхтөһүтүн кэнниттэн холобура иккиэн биир дьэ киһи хоттордохпут дии. Уонна холобура миигин ылан эн бараҕын дииллэрэ эмиэ тохпо. Холобура эмиэ Динчик өттүнэн эмиэ киһи билэбэт буолта. Холобура кыйбыт эн тем более бэйэн ыйааҥҥар чемпионаты кыайаа онно эн онну атын киһи барааралара. Ол иһин эмиэ биир өттүнэн эмиэ ылан көрдөххө эмиэ чиэһинэй бу. Кыйбыттара. Эн былырыын 61 килэҕэ ити Медведька бастаан бараҥҥын аан дойдуга кытта сылдьыбытын 61-гэ. Ота 61-гэ кыттар ханаа баар этэ да. Оннук ханаа туохха дьигинэ миргэ кыттабын диэн санаа суох этэ, потому что олимпийскай путевкантан ылбыппын кэннэ уже олимпиада барбаккын диэн эппиттэрин кэннэ уже желание дуоҕата дьарытынар. Ол иһин манна дойдубар саха ыһыппытым. Бултаабытым, алтаабытым, доҕотторбун кытта сылдьыбытым, болургу таххан хаста да сынньана сылдьыбытым. Онтон туохха уже иһин биир мин по контракту хамнаска туттарабын мантах Белоруссия. Ол иһин Медведьке хайаан да кэлэн тустаҕын диэтэхтэрэ. Медведьке тиийэн тустубутум, 61 килэ хоро ыйааһыным 65 да оччолорго. 61 килэ түһэрбитим, кило добустаат 63. Онно онно иһин сибиэһэй буоламмын быһалаах. Хайдара тустум үчүгэй баатык табыллыбыта. Онно Медведьке бастаан албытым, бастаан албытым кэннэ уже кэстии барбыта, миргэ кыттыаххын баҕараҕын да диэн, тоже кыттаҕын диэн ыйыппыттара. Ол саҕана хайда да желание киирбитэ ол бастаабыппын кэннэ. Аны баҕар аны биир өттүнэн толкуйдаан көрдөххүнэ баҕар бүтэһик миирим буолаалыы. Ол иһин бачча шанс биэрбиттэн гына баран тустуом диэммин барбытым миргэ. Алтон бииргэ тустар хайдах эбитий? Бастыгын обещание улахан куратыга кытыннаан Алтон. Оттон мин бу холобура сайыҥҥы объем ылбатах буоламмын арааһа миргэ оттон дьигинэ тохпа. Мин ол тохто ол күүс өттүнэн тоҕо өттүнэн кимиэ тохторбөтүм. Алтон биирдэ киилэ. Оннук ол туох муоһум тиийбэт инньэ буолар. Просто объем объем үлэтин батах буллаам дии. Ол иһин ол ол арый туга онньоото баҕалаах диэн Холоро мин Монголга хоттобутум икки биир счетунан ол Монголум үһүс буолбута. Хайдах баар киисиэхэ эбэтэ дии. Аа, хайдах баҕар киисиэхэ. Сөп, дьэ, онтон туох буолла? Перекидка Димчигитта дии, Батымун Куев, уруккута Илин Чинап диэн этэ дии. Онно ыйааһыҥҥыт хас булуохтааҕай? Эрдэттэн туох диэбиттэрэ ыйааһыҥҥыт хас А, Медведь көхтиитин кэттэн олорон кэсэпиппит. Ол Димчик баара, Иван Михайлович Янковскай баара, главный тренер кэсэпиппит уонна үс кило допустаах алтон кило. Хасырда холобура аҕыска ыйааһыннарабыт уонна уон биттэн складка. Аны эмиэ биир өттүнэн эмиэ ол иһин киһи босхо барбайта холобура чемпионат кэннэ буоллун, Медведь кэннэ буоллун, Европа дэнинэн холобура иккин биир залга дьатынабыт, эн иһин биир көрөҕүн киһин хайдах үлэлиирин. Ол иһин эн иһин биир кыайыххын баҕарарба киниттэн элбэх үлэлиирин ба. Ол биир өттүнэн эмиэ үчүгэй баайда холобура. Сөп. Онто билигин холобура тото аһыыр тахан дьарыкка хас киилэҕиний? Тото ыһыктахпына алтуон түөппүн. Алтуон түөккүн дии. Чоһин ыйааһыҥын үрдэҕин дии алтуоҥҥа дуу. Сөп. Дьэ киисигин биһиги көрбөтөхпүт. Киисигин эппиттэрэ быһа кыйда диэн. Уон хайдах бардай кэпсээ. Атын ол не олох үчүгэй дьарыктара ааспытым. Именно ким Владислав Витальевич Андреев салтарынан хас дьиэбиттэн хас почти түөрт ыйы быһарыттым туспа семьябыттан туспа ыарахан этэ ол иһин хайдах баар балаһыанньа кыайыахтаахпын диэммин бачча холобура дьиэбиттэн туспа сылдьан бараммын тиийэн прикикатыйан хотураалахпын дьиэбэр тугу да суох тиийэн тэнньаалабым ол иһин биир бу прикиканы хайдах баар ааҕыахтаахпын диэн биир өттүнэн эмиэ холобура мин бу киһиэхэ хотторо булахпын вообще мин тугу наадьабын диэн сорукпу хайдах Димчиги холобура ааспатах ааспат буоллахпына да Европаҕа миргэ бэйэбин сылланыахпын. Бынньа хаста көссөөдүбүккүтүй? Димчикти астааҥын хаста? Димчиктин түөттүк көссөөдүбүтүн түөттүк ыйбытым. Ора бэйэнтээх көссөөдүбүт бэйэ чемпионакка алтуун бииргэ көссөөдүбүт. Манна коркин кэлэн тустаадыбытым. Димчикти. Куһаҕана оҕол. Де холор манна коркиҥҥа кэлэн тустааччы биһи уолтабытын кыттылааччы дии. Онто киси хайда барда? Кэпсэ. Димчиктин да. Отон киискитен бэйэ-бэйэбитин хайыы буоламмыт туох этэ. Холобура мин холобура кини туох ошибкалааҕын эмиэ билэр этим. Ол иһин миэхэ наһаа ыарахан оҕус буолбатах этэ. Просто туох настрой эрэ наада үчүгэй настрой. Именно кини тустуутугар киирбэккэбин эрэ. Хайдах ылдын баалларгын? Үстэ түөрт баалга бырахпытым. Үстэ дии. Мин өссө кэндиэр тахсан баран биир албаска накааттаан ылбыт түргэн баады кыйда диэбиттэрэ. Ол иһин бастакы туох түһүмэххэ бараттын да бардын. Бастакы Көрдүгүт ити хайдах курдук туруктаах дьыбыты биһи буолбут дии. Үчүгэй туруктаах оты Димчик Гринчина курдук Батак Мункуев курдук эми класстаах маастары дьэ үстэ түөрт балга барахпыт. Уонна дьэ быһа 12 нуулга кыйдаан дии. Дьэ уонна дьэ Европаҕа бардын. Европаҕа үһүс туох барыта үһүстээх диэбит кадла дии. Дьэ оннук барытын кэпсээх. Бэлэм хайдах ааспытай хас киилэни бырахпыккыный? Бэлэм тох оҕуста. Маннык олох чэпчэки буолар этэ. Потому что хем бииртэн семьябыттан туспа сылдьар киһиэхэ биир өттүнэн мөҕөр да Ол иһин иһин биир то биир өттүнэн ылан көрдөххө эмиэ ким даҕаны ардьыппай да просто бэйэбин эрэ баар ол семьябар тиийдэхпинэ ол оҕо көрөҕүн иһин диэн тохтоһуох этэ ол иһин туох баар сэниэбин барытын именно дьарыкка хаалларар этим. Уонна быһырыгаттан иһин атыннык үлэлээтибит кимниин Владик Андреевтыын. Уонна то ол туох үлэбит иһин туохтаах буоллаҕай холобура бронза мэтээл түмүктээх буоллаҕай түмүктээх буоллаҕай Дьэ, Владислав Андреев. Владислав Андреев эмиэ биһиги тончулуу бөҕөспүт, аан дойду призера, Европа элбэх төгүлэ призера ди. Кини билигин тустан бүтэн баран Белоруссия сүүмэрдэмэ хамаандатыгар эдэрдэргэ сүрүн тренеринэн үлэлии сылдьар. Холобура, эйиэхэ хайдах көмөлөстөй? Спарринг партнер быһыытынан дуу, сүбэлээн амалаан дии? Сүбэлээн аматлаан тренер антах холобура биһи антах үһүө этибит бу иннинэ Ньургун Скрябин Андрей Бекурнев бааллар этэ. Ол үөл үһүмүтүгэр именно кини подход буолан үлэлиир этэ. Үһүөн тэҥҥэ сылдьар этибит, билигин онтон соҕотох хаалан үлэлиир дьабын. Та кини миэхэ тон үчүгэй диэн холобура кини миэхэ бэйэтэ киилэ туһуннаайы, карьяҥа туһуннаайы. Ол иһин хайдах бэлэмнэниини подводкатын билэр ба. Ээ, дии, наһаа үчүгэй дии. Онон холобур биһи киһибит ону тренердии дьара эмиэ үчүгэй буолла батта. Көмөлөһөр Иһин биир кэпсэтиини ыытарга, көмөлөһөргө онон кырдьык туһалаах. Онон дьэ Владислав Андреевка биһиги ситиһиини баҕарабыт, салгыы үүнэн-сайдан истэн тренер быһыытынан дии. Соторуттан баҕараттан улахан дьоҥҥо эмиэ сүрүн тренер буолуо дии. Аха. Сөп. Уонна оттон туохха киириэххэ? Күрэхтэһиигэ бэйэтигэр уопсайа хас киилэни түһэрдин уонна оттон хэрэбиэйи көрөн баран ханаан. А уопсайа оттон эмиэ алта сэттэ курдук түһэрбитим. Потом яамын обычно эрдэ оттон саҕалааччыбын. Эрдэ оттон саҕалаабытым уже чохора медведь кэнниттэн уже бэйэм тоҕус үөрдээмни ол иһин 61-инэн дэһэ Ээ тута 61-инэн тута дьибитим үс ый тухары почти. Онно яһан чөдүк түһэрдэ атын хайда сүүрбэччэ сүүрбэтин такаалыбы яһан түөрэн кэллэм диэн. Ол иһин уже опыттаахпын яһан түөрэ түөр. 61 киилэни хас күн хаалбытыгар дылы тутаһа дьахтаахыный? Эн опыттаах киһи быһыытынан бу эдэрдэргэ сүбэ курдук. Оттон дьон-дьон арааһынай. Киһи киһи организма атын атын ба. Холобура 61 киилэҕини биир да күнүнэн түһүөхтэрин сөп. Үчүгэй киһи ким хорохтор холобура икки киилэни атаан түһэрбэттэр холобура ыбыла аһыы дьаннар. Ол иһин киһи киһи структурата атын атын ба. Онтон эн? Холобура мин эрдэттэн тутан хаҕалыйбын сөбүлүүбүн. Именно эрдэттэн. Биир ый иннинэ эйин холобура. Аскын кыччатаҕын дии. Аскын кыччатан уже уже тугум телом уже үөрэнэр курдук. Уонна ким объемнаах ол кыйаан түһэрэр. Хоро объема дьарыга сайын хоро үчүгэй үлэни ылбатах кыятаан яһан түһэрбэтин биир. Хоро яһан түһэрман күөхтиһи бириэмэтигэр уже быстан хаалар уже. Хэниэтэ барта яһаныан бараалар ба. Онто холобура биир күн иннинэ хас киилэҕэ тигини ыйаһан буолары? Икки киилээн. Икки киилэ. Онно холобура ол буолар күнүгэр түһэрдин диэ. Ээ, түгэнник барар эбит дии. Аха. Сөп. Уонна холобура элбэх киһи миигин ыйытаар дииллэр, һэп. Хас биирдии киһи араас-араас диэтин дии. Эн буллаҕына ыйаһан түһэрэн баран, дьэ, хайдах аһыыгыный? Тугу-тугу бэлэмниигиний, уонна тугу-тугу сиэн хаалыгыный? Атын обычно билигин туох дии. Көхтии кэнниттэн холобура маннык буолар. Аһыыр сирбит баар, ол барыта шведский стол. Уонна именно ыйааһын ол сиргэ буолар. Холобура, ыйааһыннанан уонна уже шведский столга тиийэн тугу аһыаххын баара гына аһыыгын. Атаан тугу сиэхтигиний холобура? Мин обычно сымыыт, хоро хлеб, сымыыт, бульон баба бульон, или куруса баба куруса, оннук чэпчэки оҕостуохтара иһиччи. Туох түбэһэринэн диэн. Сөп, онно дьэ хэрбэйи көрдүн. Хэрбэйи эн күрэхтэһэргэ хэрбэйи хорохтор олох көрбөттөр дии. Һэ, бүтэйкэ ким да буоллун диэбит. Онтон хин биир опыттаах киһи быһыытынан үөрэтээҕин буллаа дии. Бу киһи баара бу киһини көрсүөхпүн сөп эбит финал аҥарыгар. Аха, финалга бу кини баара. Ону хэрбэйи көрөн баран туох хана үөскээбитэй. А мин эмиэ обычно инник хэрэг хайыбын эмиэ хөбүлээччим була хоргах тиһэҕина хора хин бир любой спортсменга төһө да класстаах буолун хин бир долгуйуу бар киһиэхэ хин бир хора яна алҕас серебе көрөн бээр онно же токуйдаан киирэн бараан киһилин хайдах тустуохха биги хайдах тустар этэй диэн хора ютубка ылан көрүөххүн эппэ холобура ол иһин киһи хатаан хасыҥтыр хорору ыйаһан ба хатаан восстановить гыммаккын өйүн санаан барта онно бараалар Ол иһин мин обычно хайы маннык хайы хатыыбын. Хасыҥтыр видео көрө хатыыбын. Онто бу Европа? Онто бу Европа алгас көрөн бистим. Көрөн бистим. То украинец түөспүөтэ. Этте көрсө дибатах буоламмын хаябатам. Ханнан наадыйбатам просто мысленно хаябытым просто бүгүн просто утуйуохпун эрэ наада. Потому что киһи яан түөрэ дем битээк ньадан уйбада. Олох өйүн барыта атыҥҥа киирэ аалар, тустуга бара аалар, аска бара аалар инне курдук. Бастакы киисигэр олох эрэллээхтик кыйдын дии. Эми хас этэ уон уон икки нуул этэ да? Аанна курдук. Олох кырыһыбайдык бырахпытын, олох үчүгдүк кыйдын, онтон икки сэргииргэ Швейцария этэ дии. Э? Ага, Швейцария. Швейцария кыйдын, онтон хим бир эн Тускаев урукку эн кисер киһин тахса диэн хэр тахан дии. Аха. Финал аҥара көрүстүн, онно бу иннинэ мин өйдүүбүн ол Россия бара сылдьыбытым сэттэ сыллааҕыта Одинцово куоракка дии 2010 сыллаахха. Эн бронзаны ыларгар онно кинини кыайан тураҕын финал чемперигэр. Онно үс биир ахсаанынан кыайбытын. Билигин буоллаҕына хайдах тактикалаах киирбиккиний уоннаттан туох мэһэйдээтэй? Тускабын устарбар олох туох этим. Настрой олох үчүгэй баайда. Самочувствием тугум барыта олох Оннук үчүгэй бэлэмнээх этим. Разминкаҕа дьэ холобура. Уонна Тускаевка эрэ хотторум диэн олох санаабатаҕым. Хоро Тускаевы мин хайдах баар ааһыахтаахпын диэн бэйэбэр эрэллээх этим. Уонна сыыһа тактика бараалла. Бастыы периодка холобура сыыһа тустан бистим. Уже аһары бааллыахпын баҕараммын аһары хамнанан бистим ду хайаатым ду иккис периодка уже тох психология үлэтэ буолаалла быһалаах. Кыайымаары гынным ду хайдах туйун диэхпэ короче мысльлэр уже киирэн бардылар. Уонна ти биирдэ тахтаарыбын хайаалым бүгүрүйэ аалым. Хо итиннэ була биир мүнүүтэ хаалбытын кэннэ ахсаан эн тускар буолбута. Биир бииргэ дии. Хере тиинэн ылбытын. Биир мүнүүтэ хаалбытын кэннэ туох ханаалар бааллар этэ. Эн тактикан хайдах биир иннэ миигин уже хертиэхтээхтэр этэ уже. Боковой уже флажок ууна турбута. Э, ону Потому что Европа дойдута президеммит кимди? Лаевич. Э, Сербия. Ол иһин хим билэр этим мин. Хим бил миигин сэрэтиэхтэрэ иһин. Хайаан да үлэлээн бааллыахтаахпын диэн. Уонна итинник алҕас сыыһа хамныы бараалла. Атахтаан иһэҥҥин хайда бүдүрүйэн хааллын дии. Бүдүрүйэн хаалан. Кини уруттаан бистэ, онно хайдары атаххын ылан баран көбүөр тайа тааран бистэ. Инник буолар мин ардыгар хоро аһары илиибинэн үлэлээн бистэхпинэ атахпын умнан биһэбин. Атаҕым ханнаах буолар уже маннык хайыы диэбин. Бүгүрүйэ де буолаалым ардыгар. Ол оннук уровну буолаалым хаалла. Билигин де бронзаны хайдах ылбыккын көрүөххэ, биһиэхэ видео бар. Бронзаны холобура бронза иһин тахсаргар төһө долгуйбуккунуй? Холобура бу иннинэ иккитин чүбэ бир хотторо дьыбытын бронза иһин киссигэ дии. Туох аналар баалларай? Онтон эмиэ араһынан токкуйдар айаабыттара. Киирбиттэрэ. Последняя минута встречи Бу 4-0 эмиэ ничего бронза не иһин хотторо дьыбытым. варианты Бастыы кыттыыбар ол иһин эмиэ оннук момент буолаары гынна дуу диэн бачча үлэлээн кэлэн бараммын ана тох диэ холобура. За бронза хасыҥы күнүгэр тэйэ. Хасыҥы күнүгэр эмиэ хасыҥаттан хаҥаттан настройкаланыахын наада. Ол иһин эмиэ ыарахан оҥостута холобура. Уонна быһырыга хайдах баар үлэлээн ылыахпын наада, баалларбын только ошибка тоһуох диэммин төбөлөөтүм просто. Атын төбөбөр санаа баар этэ. Чисто ошибка тоһуох үлэлээн ылыахпын наада диэммин. Бу уол биһиги туох диэн аабыппыт ээ? Эйиэхэ ити грузин тахсыа диэн аабыппыт. Ону бу уол немец уола Германия уола от эрэллээхтик кыайда дии кинини. Хайдах эбитий? Бу немец уолун оттон эрдэ эмиэ туста сылдьарын көрбүтүм. Ким кыайбыта ийэ? Бу урут немец урут алтын бигэ тустар этэ. Биһэтта кимнин тустарын көрбүтүм. Болодьалын тустубута ийэ. Болодьа Европа чемпионатыгар бастыырыгар. Онон Болодьа 5 төккө кыайбыта баһалаах. Бу немеһэ. Ол иһин онно бэлиэтии көрбүтүм эмиэ куһаҕан уох немец эбит диэммин онон туох эбит. Сүүрбэс да Европа чемпиона эбит. Ол иһин ол неме оттон ол уже ким хайдах эрэ грузины кыайан эмиэ эрэллээтим. Ол иһин уже ютубка көрбүтүм, хайдах тустарын көрбүтүм. Э, бу Племен үөрэппитим. Сөп, онно дьэ манна дьэ дьэ хуу диэтин дии. Манна көрдөрбөккүн дии, холобура, үөрбэккин даҕаны. Онтон ити саҕана наһан нуктух үөрүү хуу ата түспэр. Хайдах эрэ астыматах курдук, хайдах эрэ финаллыам диэҥҥин ол санаа ыыппатах курдук. Аатын бэйэбэр хайдах эрэ олох оннук эрэллээтим. Хоро бу үчүгэй үлэни оҥордум уонна хайдах кэлэммин хоттороаллым диэммин. Нар хана киирбитэ. Ора мин блин уже финалга тустаах буолуохтаатым диэммин. Дьэ манна барыта табыллыбыта буоллар, холобура, арай Лев Павлов Еригини кыайбыта буоллар, эн ити холобура кими кыайбытын буоллар, Тускаевы кыайбытын буолла, де Лев Павлов икки хахалар көстүөххүтүн сөп этэ. Де Европаҕа де. Лев Павлов туһунан бэйэн санаан эдэр тахсан иһэр бөҕөспүт туста илик батта биирдэ Левтин туста иликпин. Оттон көрдөххө үчүгэй, куһаҕан оһох эмиэ дыхалка өттүнэн буоллун, техника өттүнэн буоллун, грамотный өттүнэн буоллун тустуута үчүгэй мин астына көрөбүн уопсайынан. Дьэ, билигин эн 1994 сыллаахын дии. Ол ата номнуо 31. 31 сааспар бардым. Этэргэ арнан нагана пенсия дырганака борется. Сөп. Уонна аныска олимпиадаалы хин бир кисэҕин булаба батта. Атын наһаа оннук именно тох хайабаппын. Именно бу олимпиада мин тиийиэхтээхпин диэн хорук суох. Тох биирдэ ыһылынан бардым. Олор быыл тустуом. Эһиилги ыһылына эһиил көрүөхпүт хоро эн биир тоҕо киһи сааран истээн аайы сүрэҕэлдьиит буолар, трамбалар үөскүүллэр буолаллар. Хоро восстановление бытааннык барар. Урут холобура дьартыннаҕына асыҥтыр сүүрэ сылдьаам. Тохтуолбатаан курдук. Билигин холобура дьартынаҕын көһүү баар буолар, иһин биир ханньаныаххын наада буолар. Ол иһин көрүөхпүт главное травмата оһох здоровье позволяет бы, конечно. Мин элбэх ити тустуктаргытта ити отуттарын аспыт тустуктаргытта кэстэбин онно этэллэр дии. Дьэ тустууну өйдөөн эрэбин дииллэр. Э, урукку уон сылла уон сыл анараа түтүгэр тустубут Арыйаан, онно билиҥҥи Арыйаан туох уратылаахтарый? Билигин хайдах тус холобур барытын ырытаҕыный? Билигин иһин биир анализ буолар именно холобура мин билигин ынырык элбэх тугу көрөбүн. Матым эдэр уолаттары да көрөбүн работа над ошибками олох Хор мин билин дьон ону дьэ хайаан эрэбин. Чочуйан эрэбин холобура. Бу күрэхтиигэ туох ошибкалан именно бикиэ хоттордум диэммин. Холобура эн ити ошибканы үөрэппэт буоллаххына аныс күрэхтиигэ оннук же хоттороом. Урут оннук уоҕата дии. Урут оннук уоҕата. Мен просто үлүбэ үлэлээн иһэм. Ол бу киһиэхэ киирэммин оннук же хоттороолаан аныска же кэлэн оннук ол же киһини хоттороолык концепт ол же туохха. Оннук же миэхэ хаста да буоллаайы. Ол иһин холобура онно иһин подход баар. Эрдэ блин уже иһин сааһыран бараммын уже туох бириэмэ туохха ыныртык оруолун именно эрдэ утуйааһыҥҥа эрдэ турааһыҥҥа эмиэ. Билигин холобура аныскы күрэхтэһиилэргэ Тускаевтын эмиэ көрсүөн туох түмүктэри оҥордун холобура билигин? А блин Тускаевтын мин уже блин тихто блин холобура кистээн туһуннара боллар мин аньян тустуом этэ именно. Мээнэ киитилээбэккэ Мээнэ киитилээбэккэ просто. Холобура мин обычно аньян туһуннахпына момент булааччым хараахтыырга. Ээ, бэйэлэрэ арыллан биэрэллэр дии. Аха, та иһин биир киһи биир идеальный киһи уохпайым. Киһи, киһи барыта ошибка оҥорор. Ото Тускаев кэтэһэн туһан биир ошибканы кэтэстэ дии. Кэтэһэн кэтэһэн баран. Ата кини обычный тосута иннигэ холобура. Эн киниэхэ бэйэтин захалаатын биэрбэтэрэ кини тугу да гыммат. Сөп, ону барытын билэҕин былай курдукта. Сөп, күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн салгыы аан дойду уонна Европа боруонса призерун аан дойду кубогын хаһаайынын Ариан Тютерны кытта салгыы кэпсэтиэхпит. Ханна дара ыраатыман. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивный биэриини көрө истэллэроҕут. Микрофоҥҥа Ньукулай Бэстиинэп уонна миэхэ үлэлиирбэр көмөлөһөллөр режиссердар Екатерина Голикова уонна Николай Слепцов Айдын. Дьэ, бүгүн биһиги студиябытыгар Арыйаан Түүтүрүн ыалдьыттыыр, салгыы дьэ биһиги Олимпиада туһунан кэпсэтиэххэ. Былырыын дьэ маннык түгэн буолла, холобура киһи хас биирдии тустуук ыра санаата Олимпиада дии. Эн холобура Олимпиада кыттаары бу Белоруссияҕа көстөҕүн дии. Онон буллаҕына ыра санааҕын былырыын толорбут курдук этин Бакуга ытыллыбыт ити Европа сүүмэрдиир Олимпиада сүүмэрдиир күрэхтиитигэр эрэллээхтик финалга тахсыбытын, путевканы илиигэр туппутун, сертификаты уонна оттон аҕыйах бириэмэ хаалбытын кэннэ этэргэ дылы санкция буолан биллэрэннэр Белоруссия кыттыбат диэн биһэллэр. Дьэ инньэ хайдах этэй ханан? Аа, ити тон бастаан олус ыарахан этэ Холобура, эн олоххун анаатаҕын дьонно. Уже хас сүүрбэттэн таххаалы быһа именно биир туохха тиийээри, биир түмүккэ тиийээри, ол холобура именно финишный прямой курдук буолар ба спортсмеҥҥа. Эн биир любой спортсмен тустуур буолбакка любой көрүҥҥэ именно олимпиадаҕа тиийэбин диэн үлэлиир ба. Холобура, оннук момент кэлбитин кэннэ холобура бэйэн тустан чэйинэ кыайаҥҥын ылбыт туоххун просто эйигин онно хотон биһэллэр буоланнар. Хаста да уһурук уруйбуппут барытынан даҕаны киирэ сатаабыппыт иһин биир төптөрү эппиэт кэлэр туокка барыта без объяснений причин диэн. Онно дьэ холобура киһиэхэ хомулларга олус ыарахан буолла дии. Ону холобура кыттабын дуу, кыттыбаппын дуу, эмиэ туораталлар дуу диэн дии. Онтон хайа түгэҥҥэ холобура халгы тустара эбиппин диэн хана киирбитэй? Ата дии именно тохту киһи иһин биир таххан хынньан айылҕа хоро таххан хынньанан семьятын кытта аттаҕына иһин биир холобура эн олоххун барытынан аатаҕын тустууга ол кэннэ эмискэ кэлэн мин бүттүм диэн бараалар тугун эмиэ суох буолла иһин биир кыралаан киһиэхэ иһин биир желание киирэр кырдык хынньаннан уже барыта умулунна иһин биир киһи дьарыктаныан баҕарар оннук кыралаан киирэн испитэргэ аҕай Сөп уонна эн буллаҕына Россияҕа да сылдьаҥҥын олус бэккэ тустар этин эмиэ оттон биир эмиэ тарбахха баттанар бөҕөс этин буллаҕа бэйэни ыйааһыҥҥар үстэ боруонса мэтээли ыла сылдьыбытын аан дойду кубогын хаһаайынынан буолбутун биирдэ 2019 сыллаахха ити Гасан Гусейн Батрудинова кытта киссигэр мөкүрдээх түгэн үөскүүрдүбүтэ онно эн эйигин Арамис Гамзатовы чемпиону, Россия чемпиону, онно эйигин туохха ыыппыттара дии, Циолковскайга. Онно ким кыайбыт, Заур Угуевы кытта дьэ аан дойдуга барар путевканы былдьаһар диэбиттэрэ. Россияттан тустар хайдах эбитий? Эн булан элбэҕи астаҕын. Мин өйдүүбүн, оҕо сылдьаҥҥын даҕаны Европа призеры буолар этин, нар Россия призеры буолар этин дии. Россияттан таххар төһө ыарахан? Россияттан таххар Конкуренция. Олус конкуренция олус ыарахан хас бастакы кругтан саҕалаан. Холобура урут билигин өссө наһаа оннук жесткай холобура конкуренция суох холобура именно бэйэнтэ киилэ. Урут холобура конкуренция быдан күүстээх этэ. Холобура Виктор Николаевич Лебедев буоллун, Богомоев, Атар Султанов, Рашидов, Мусукаев, Машезов олох элбэх тустук баар именно бэйэнтэ киилэ. Ол иһин хас биирдии круг ыарахан этэ. Исрапиловта, Гибиковта, Амак сүрүн. Бары бааллар этэ олох. Кырдьык оннук эбит дии. Онор конкуренцията ол кэмнэргэ. Сөп. Онтон холобура хайдах бу Белоруссияҕа көһөргө халамыкыны ким көмөлөспүтэй? 19 сыллаахха ким Иван тренерим Иван Иванович Дмитриев эппитэ. Маннык вопрос баар оттон Белоруссиялар Оттон Белоруссияттан тахан тустууппутун сөп диэн вопрос үөскээбитэ. Оттон иччэ шанс биэрбиттэрин гына, конечно. Сөбүлэстээмни. Оттон именно ол хайысханнан уже үлэлээн хаалааппыт Белоруссия көһөрдүү. Ити ымпыктарын чымпыктарын хайыахха наада. Ити холобура көһөргөр ылын даҕаны холобура көһө албаккын бат. Инне барыта Инне ме аха. Инне ыарахаттардаах холобура эн бу сылдьыбыт үлэлээбит сбордарга сылдьыбыт туоххун ыйын барытын холобура федерация төлүөххүн наада. Именно открепление диэн бар федерация ону именно Мамешвили баттыыр. Ол тугу холобура бэчээти ыллаххына биирдэрэн уже антах ЮВ-га тиэҥҥин хаччы төлөөҥҥүн уже тустан хаҕалыйын. Өссө ол просто тустаргар бонтон өссө документ оҥотторуоххун наада. Паспорт, вид на жительство это эмиэ уһун процесс холобура любой туохха государство. Аны булана атын дойду киһитэ буоллахына үбүлүнэргэр ыарахан балалар дии. Мантан үбүлүнэргэр. Онон холобура сүрдээх элбэх хаччыны Төлүүгүн өссө Россия сборныга сылдьар буоллаххына дии. Аны хатаххайан аан дойду кубогын кыайан сылдьар Ол иһин буллаана холобура инник холобура тарбахха баттанар бөҕөстөр көһөллөрүгэр эмиэ элбэх быдан элбэх хачыны төлүүгүн. Сөп, аха. Уонна холобура быйыл дии туох буолла ити Европа чемпионатыгар айдаан буолла дии. Мамешвилибит Чермен Валиевы кытта хайаатылар дии. Эн ханан. Холобура мен ханабар Мамешвили тон бэйэтэ ыттаҕа дии. Батта. Мааты тэмин эмиэ инник ханабар тох сыһа дианыыбын холобура. Хим биир кини любой спортсмены холобура именно кини эрэ через бараллар бары. Кини илии баттаатаҕын эрэ. Кини бэйэтэ одобри гынан баран инник кэлэн холобура хаҥарара хайыра сыа яаныыбын. Тонук буолла. Мин эмиэ диэхандыбын. Тоҕо диэтэр эн атын дойдута кыттаҕын онно хас биирдии киһиэттэн олимпиаданы кыайаары, аан дойду чемпиона буолаары дии киселлер була. Ол ата холобура ол ким эрэ кытта көрсөн бараммын ким эрэ хотторуохтаахпын диэн оннук кэпсэтии барыахтаах буолла батта. Ким күүстээх ол кыайыахтаах, барта чиэһинэ аһыахтаах. Сөп, аха. Уонна холобура билигин Белоруссия хамаандатыгар сыһыан хайдаҕый? Белоруссия хамаандатыгар сыһыан уруккаттан үчүгэй. Белорустар алыс алыс туох элэккэ дьоннор. Ээ дии. Белоруссияны кэпсээрэ. Холобура эн үгүс аҥарын туох холором. Хорохтор булланна холобура хорох биһиги легионердарбыт үксүн нар бу хаха хэригэр эчиллэллэр. Дьэ онтон буллаана уратын диэн үксүн нар онно садьаҕын дии. Белоруссия өттүгэр биир эмиэ ноолоох барыта дьиҥинэ условия барыта баар, барыта үчүгэй. Но именно спарринг өртүнэн сылархан оҕус. Спарринг партнер быһыытынан. Бииргэ эчиллэр киһин киһи наада. Эн буллаҕына холобура дьарыккын бартын Белоруссияҕа аһаҕын дуу эбэтэр ханнык эрэ хамаандаларгытта эмиэ тэҥҥэ дьарык буолар дуу? Ата биһи биһи обычно наар холобура сылга иккитэ Россия сборнай хамаандатын кытта бииргэ сборнар этибит. Это быйыл оннук буолла дуу? Быйыл быйыл буолуохтаах. Кисловский сбор буолуохтаах. Буола илик дии. Буола илик. Быйылгы былааннарын кэпсээ. Туох күүтэрий? Быйылгы былаантым билин бу именно туохха дьабын отпуска дьабын. Отпуска маҕаламмыта. Отпуска кэнниттэн тон өссө манна үксүн дьарыктаныам диэҕин дьабын пока. Уонна мир иннинэ холобура Ол Россия сборной хамаандатын кытта Кисловскайга барыахтаахпыт. Уонна же чемпионат мира. Аан дойду чемпионатыгар барарын чопчу биллэр дуу, эмиэ туох эрэ сүмэрдээһин буолар дуу? Ол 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 чааһын олох буйан билбэппин. Холор бу туохпут хаҥа бүттээй Европа чемпионата. Онтон эм биир блин федерация мунньах буолар. Ол мунньах түгүнэн иһин биир хайыахтара. Онто ти бронза ылбытын эмиэ туох буолар булабат да, көмө буолар булабат да. Бу бурулу сылдьар Европа призера хайан да кыттыахтаах диэн булабат да. Холобур бастыгар кигэ хотторбутун буолар дьэ онно вопростар үөскүөхтэрэ да бар. Вопрос үөскүүн баар. Билигин холобур бачча күөгүйэр күнүгэр сылдьар металл аҕала сылдьар киһини ыппатахтарына оттон хайдара сыыһа соҕус буолар. Ол да буоллар иһин биир үлэлээҥҥин дакаастыахха наада буолбат дьарыкка көрдөрөҥҥүн бэйэҕин дии иһин биир контрольнай киирсиилэр буолуохтара дии онно барытын иһин биир любой спортсмен оннук испытанияны ааһар Икки тыһыынча хүрбэ биир сыллаахха мин өйдүүрбүнэн Начин Монгуштун киирсибитин. Европаҕа киирсибитин. Европаҕа дии. Онно эмиэ хайдах эрэ тэҥ киирсиигэ кыайан иһэн быһаата дии. Алты бииргэ кыайан иһэммин сэттэ алтаах отторбутум. Сэттэ алтаах оттор. Билигин Оннук же эмиэ чемпионат мира холоро буолбута бу. Үһүс буоларбар Иране эмиэ алты бииргэ кыайан иһэн сэттэ алтаах отторбутум. Оннук этэ дии. Барыта ини кыл мүччү. Онтон быйыл көрдөҕүн дии, Начин Монгуш билигин Россия лидерэ буолла. Урут наар иккис нүөмэрин сылдьар буоллаана. Кини туһунан санаан. Начин Монгуштан аата тустуута миэхэ олох наар тохпабылааччы. Удобный пабылааччы. Анарык удобный пабылааччы. Онто бу чемпионат Европа хоро бастыы күҥҥэ олох чаҕылхай буолаады. Баҕар ыйааһын түһэрэн хайаабыта дуу, олох туох этэ. Олох бу холобура даже этэргэ дылы финалга таххыдайын маннык оннук эрэлим хуоҕата холобур киниэ тустуутун көрдөххүнэ хоро иккис күҥҥэ дьэ хайаабыта бастакы күҥҥэ этэ баҕар ыйаан түһэрэн оннук буолбута дуу хайдаатын бэлимэ Кини көрдөххө уһун баҕайы дии. Ыарахан баҕайы курдук гынан баран. Эмиэ хайыыр баҕалаах эмиэ балайдаан түһэрэр баҕалаах ыйаан. Бу соторутааҕыта туох кэллэ дьикти хонун кэллэ холобура Магомед Рамазанов бу бу Болгария көһөн баран олимпийский чемпион буолар. Аны Европаҕа эрэлээхтик бастыыр дии. Аны буллан эти холобура Златева кэлэн баран хаҥа федерация тойоно кэлэн баран. Болгардыы хаҥарбаччыны туратыахха, осынан бэйэбит эрэ дьонуммут кыттар диэн этте ди. Онно ити кинини халгы хамнаһаттан быспыт, онно өссө тустубаккын диэбит. Ити ити туһунан Мутан ити миэхэ дьикти ханым ба, холобура. Именно это станка мен бэйэтэ эмиэ туста сылдьыбыт тохпо чүөчэ буолаҕатта. Олох тохто иир кыам оҕ иннэ хайданник хайыахтарын сөбүй диэн. Именно холобура блин Рамазановтара тох булла кинилэргэ. Лидердара булла. Именно мэтээл аҕалар киһилэрэ булла. История киирбит мэтээллэр аҕаллаҕа диэн. Онон тоҕонньук туордан биспиттэрин эмиэ олох атаан хайабаппын. Ханыыбын ээ, оо дьэ эрдэттэн болгардыы үөрэтиэ хаалбыт буолаах киниэхэ дьоно чаҕаарыһартаана туох. Отон эһиэхэ була оннук буотах эһиэхэ Белоруссия бырааттыы сыһыаннаах була батта Россияны кытта бол иһин наһаа Беларуста хаҥарын диэбэттэ бу батта дьонон бэт уонна отон хурах хоту иһиттэххэ Андрей Медловец аспыка көсө дьубутум иккистэн тохсунньуга көрсүбүтүм Белоруссия баран медосмотр баран эрем диэбит онно бу Бурятия кисэн бараннар эмиэ онно туохха бардым диэбитэ Белоруссияҕа оча билигин аажо чугаһаан эрэр диэ Белоруссия Ити чааҕын эмиэ олох точно хайаабаппын эмиэ дьонуттан истэбин. Көһөн эрэр үһү диэн. А так олох точно ким да кэлэн эппэтэ бу Медведь көстө хайаата диэн. Мин эмиэ эмиэ туох спортсменнар курдук эмиэ дьонуттан истэбин. Көһөн эрэр үһү Онон диэн. буллаана тут мehen бар итинде көстөҕүнэ холобура Ньургун Скрябин холбуйуота була батта билин ыйааһын улааппыт хетте оҥго тустар 65-ке ду 74-ке ду киисиэн сөп була хайдах баара дии онон буллаана ити эдэр кэскиллээх уолбут холобура барар түгэнигэр биһиги үөрэбит эрэ буолла онон буллаана өссө мин анаабар өссө инник легионер элбиирэ буоллар биһиги холобура олимпиадаҕа металл ылар кыахпыт улаатар буолла онно быйыл холобура былырыын хааңатаҕар да элбэх түөрт тустукпут тиийбитэ олимпиадаҕа онон буллаана аныскы бу олимпиадаҕа өссө элбэх киһи тиийдэҕинэ батта им биир хаһан эмэ металлбит кэлиэтэ булла Үйэ аҥара буолла медаль ылбатахпыт ол иһин. Кэлиэн эрэнэбит эрэ буолла. Россияттан даҕаны тахсар тахсыан кыахтаах уолаттар бааллар биһиэхэ. Лев Павловтан саҕалаан дии. Онно оттон өссө онно эбии күүс-көмө легионердыбыт буоллахтарына. Блин эмиэ Олимпиадабыт эмиэ туохха болар бу Америка. Ол иһин эмиэ иннибитигэр холобура туох буолар биллибэт ба. Оннук буолла дии. Холобура тыһыынча тоҕус сүүс аҕыс уон этэрэ. Хас сыллаах буолбутай? Лос-Анджелеска буолбутай. Онно эмиэ бойкоттаабыттара СССР. Билин эмиэ араанай буолан сөп холобура. Оннук буолла дии. Ол иһин былана киһи туудааны чөпчөппөт. Спортка киирэн политика мэһэйдээн бистээттэн эмиэ. Көрөөччү буолан хаалабыппа. Ол эрэн туохпут холобура Америка президенэ уларыйда диэн баар туор уларытыылары киллэрии диэммит эрэнэбит. Оннук диэн оннук эрэнэбит эрэ. Эрэнэбит барыта эрэл күүһүнэн диэбит. Биһиттэн тутулуга суох билигин дии. Оннук. Барыта эн төһө даҕаны барыларын уон дулга кыай барыта эйиттэн тутулуга суох. Холобура ону Ариан түүтүрүн былырыҥҥы түгэнэ көрдөрөр булай. Батта путевка ылаҕын санкция буолар барбаккын диэбит. Павлин эмиэ кеме Абдулашид Садулаев эмиэ туоннар барлар не холобура. Виза биэрбэтилэр. Билигин холобура чемпионат мира эмиэ Хорватия буолар. Хорватия эмиэ тох эмиэ визалаах дойду. Онон эмиэ боппуруоһа өссө ыарахан буолар. Тустар устуата. Заур Угуев бастаан алтон бииргэ көстүм диэбитэ. Мин бэйэм интервьюлаһа дьибитим Ергиҥҥэ. Оны эппитэ эдэрдэргэ буолуоруйабын бу бүһэттээ түндүмэппин диэбит. Онтон бу иллэрээ күн биэрбит интервьютугар бүһэттээ төннөрөйүппүн диэтэ. Ити Заур Угуевы кытта элбэхтэ киирсэн тураҕын. Ити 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 бөҕөс туһунан Оҕо эрдэхпиттэн тустабын Заурдун. Оҕо эрдэхпиттэн молодежка сылдьан улахан дьоҥҥо сылдьан эмиэ. Киһи быһыытынан олус туох элэккэй киһи. Биэҥэтэ түһэрэр ба түһэрэн батын. Күүтэ биэрэ уллаай. Хаскыт биирди? Мииттэн биир сыл кыра. Биир сыл кыра. Өйдүүбүн эдэрдэргэ да сылдьаннар финалга киниттэн хотторор этин дии. Онтон улаатан баран эмиэ кэсэр этибит. Онтон өссө өссө даҕаны көсөргө пулу дьаһаныыбын. Бүһэттээтэ хайатаҕына. Саҕаннык эрэ буолду. Сөп. Уонна былырыын 61-ге холонон көрбүтэ. Завуругуев 61-ге кинини биристээн миэстэти хайаабатахтара, киллэрбэтэхтэрэ. 61-дэр дии. Ити оно диэн абатайдаах уол кэллэ дии. Ити уолу тустуутун көрөҕүн. Аха, тон былырыын туохха көрбүтүм. Аан дойдуга. Хайдах эбитий? Оттон көрдөххүнэ киһи олох бу олох чаҕылхай диэн маннык тохтоҕуттан атаан көрбөккүн. Каракай бэһиэлэй баги просто сылдьар. А көбүөргэ олох тоҕо эбит чаҕылхайын көрдөрдө. Именно көбүөргэ киирэн. Оттон просто билигин мин санаабар ошибкатын була иликтэр. Холобура бу киһи ошибкатын буллахтарына холобура тустуулары иэйиһаныыбын. Холобура ким даҕаны кинини былырыын аан дойдуга холобура атахтаан баран холобура партияга кимне түһэрбэтэ. Ким да билбэт кини партияга хайдах турарын. Холобура блин ошибкатын кими буллаҕына уже тустуатын булуо. Уонна дьон хабаҕалыырынан Олимпиада диэки бүһэттээти үөрэрэ буолуо дииллэр. Тоҕо диэтэр 65-ка уҥуох Мин эмиэ түһэрэ иһаныыбын, потому что бу ааспыт кимнин тустубутай Спенсер Ли иэн ханнык эрэ туохха тон маннык Америка. Аха, Америка. Онно 59 300-кө 400-кө тустубуттара иһэ. Хор 59 түһэрүү буолла биһэтэ мен түһэрэрбин. Очоҕо дьэ кинини тустуутун эмиэ үөрдиэххин наада эбит. Блин, то на кини уже блин действующий чемпион мира им бир мин эрэ буолуо киһи барыта үөрэтэр блин киһи барыта үөрэтэ Уже кини уже прицелга хадьар блин. Сэ күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, биһиги студиябытыгар бүгүн Арыйаан Түүтүрүн ыалдьыттыыр. Билигин эмиэ түөрт мүтэлээх тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Ханна да ыраатыман. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини быһа эфиргэ көрө истэ олороҕут. Дьэ, бүгүн биһиги студиябытыгар Арыйаан Түүтүрүн кэлэн ыалдьыттыыр, салгыы кэпсэтэбит. Дьэ, ыйытыыбыт олус элбэх. Онон хомойуох иһин телефоннары ылбаппыт, доҕоттор. Наһаа элбэх киһи эрийэр. Дьэ, Белоруссия хамаандатыгар ити Георгий Калиев диэн бар дии. Холобура Ньургун Скрябинныын өр кэмҥэ наар илин-кэлин түсүһэ дибит уолат. Ити, ити, ити киһи түөрт сыл буолан баран төннөн кэллэ дии. Допинга тутуллубута. Билигин холобура тустар ханалаахаттаа дии, халгы. Сөп, онно Россия да иһигэр баар, холобура Александр Богомоев түөрт сыл буолан баран эмиэ допинга тутуллан төннөн кэллэ быйыл. Онно ити Бурятия Бурятия буолар Байкал Open турниры кыайда. Аны блин Россияҕа 65 кило хаҥа яһаҥҥа киссэбин диһидэр. Богомоевтын хаана киссэ дибитин да. Богомоевтын туоххаданар жарыкка. Жарыкка дии. Кини төннүбүтүн хин бир иһиттаан көрдөҕүн дии. Уонна Атын тугун наар көрөөччүм хору видеоларын. Буряттар группаларыгар жартына жарын. Олох соһуйдум ээ. Холоро иччи өр тохтобул кэннэ үтүө тылы уна кини эдэр буотаҕа ол хас саастаах болар. 36-та дуу хаһа дуу да? Аа 34 35 болуо эмиэ. Уонна билин кэлэн хайдах кытта дьаһан дигини Россияҕа 65-ке 65-ке ата Россия hem bir Урукку айтылы дибит уолтара. Аа hem bir тох бу. Мээнэ hem bir мээнэ киһи киирэн hem bir хотторбат киһи дьэр. Холобура. Любой киһи киирэн бой биэрэр киһи. Сөп. Уонна ити быллааны допинг диэтим дии. Хас биирдии холобура үрдүк таһымҥа киирсэ сылдьар спортсменнары допинг бэрбэкэлииллэр. Бары ким даҕаны этэргэ дылы билбэт былаайа бар ким эрэ кэлин тутуллан халыа дии онон хүддээх харахтаах дии. Ити чааһыгар хайда үлэлиигит Белоруссия? Ити чааһыгар Белоруссия олох жесткай. Холобура хас бу январьтан хаҕалаан Европа чемпионата дылы биэстэ туттардым допинг. Биэстэ дии? Айуу. Хас сбор аайы кэлэн ылаллар. Онно блин туох баар дии. Приложение бар телефоҥҥа. Онно киирэҥҥин именно ханнык аадырыска бааргын бэлиэтии сылдьаҕын. Ол аадырыскар хоох буллахха эйиэхэ флажок биэрэллэр. Оннук икки флажок ыллаххына эйигин уһулан биэрэллэр сразу автоматически. Ол иһин ханна бараргын туоххун барытын время доступ барытын суруйар диэххин наада. Бачча чааска дьарыктанабын, бачча чааска дьиэбэр баар буолабын диэн. Онно иһи хас чааска кэлэн миигин ылыаххытын сөп диэн эмиэ бириэмэтин суруйаҕын. Ол хайдах хаҥҥыттан ылаллар да анализ? Хайдах ылаллар? А? Иккиттэн. Ээ, сөп. Онно туох буоллаҕа дии? Бары туттараллар или чемпионнар эрэ дуу? Туохтар дуу? Лидердэр. Именно, именно киниэхэ баар туохтар, бэспиэккэ баар холлоро именно туохтара. Дойду чемпионнара. Дойду чемпионнара буоллун даҕаны туттараҕын диэн. Онтон Белоруссияҕа медицина чааһа хайдаҕый? Холобура, балайаҕа ону хайдах систиэмэ туох аныыллар дуу, ону осунан спортивнай быраастары төһө элбэхтэрий, төһө хонтуруоллуулары, арылларый? Беларусь медицината нормальный. Олох киһи олох үчүгэй диэбэт. Хим бир манна курдук дии. Манна курдук. А только бу маннааҕар хин өссө тиийбэтэ буолуо, потому что атын туохтар ол манна баар туохтар Белоруссия уохтар. Ээ дии. Именно Россияттан заказтаан алаллар. Дьэ эттин дии. Холобура түөрт ыйы быһа дьиэбэр кэлбэтим. Аха. Наарынньык күрэхтэһиилэринэн, сборданан дьаҕан дии. Дьэ кэгэнэн туна кэпсэ. Аха. Дьиэ кэргэним туһунан улахан кыстаахпын. Түөт аҥаардаах уонна бу хотулааты төрөөбүтүм иккис иккис Ээ, иккис оҕолооххун дии. Ээ, ол истэ иликпит эбит. Биир биир ыйын туола илик. Биир ыйын ээ, эҕэрдэ. Уол ду кыыс дуу? Кыыс. Кыыс дии. Оччоҕо икки кыыстааххын Икки кыыстаах. Ээ, олох дьоллоох аҕа эбиккин дии. Ким диэн ааттаахтар оҕолорун? Улаханым Камилла иэн, кырам Аделина иэн. Кэргэнин хантаһа дьарый? Элбэх киһи интриги ханна күтүөтүй диэн. Кэргэним бэйэтэ куоракка төрөөбүт, үөскээбит баттан уже улааппыт. Атаак маамата хотуттан төрүттээх, паапата Мээх Хаҥаластан. Онно уже куоракка олохсуйбуттар ырааппыт. Туох үөрэхтээҕий? Кэргэним культурология. Сөп. Дьэ, эйигин дьэ манна намнар былдьаһаллар, Уус Алданнар былдьаһаллар, эппиттиэххэ эрэ наһаа элбэх киһи дьэ. Бэйэм именно төрөөбүт сирим Намба. Нам Көбөкөнө. Онно төрөөбүтүм, улааппытым. Иккис, иккис кылааска ылланна сылдьыбытым. Онтон үһүс кылааска аҕам дойдутугар көспүтүм. Уус Алдан Суоттутугар Хэттис кылааска үөрэммитим. Ол хэттис кылааска ыллы дьонум онно олорбуттара. Именно Суоттуга. Онтон мин уже үөрэнэн бүтэн баран хэттис класс кылааһы бүтэрэн баран уорга киирбитим ахсыс класска. Онтон ата дьонум төптөрү көһөн барбыттара Намҥа. Онно күн бүгүҥҥү Намҥа олороллор. Ээ дии. Оччону паспоргар төрөөбүт сирин Нам диэн да? Төрөөбүт сирим Нам диэн дьэр, онтон паспор ылбыт сирим Уус Алдан. Уус Алдан. Ээ, дьэ онон бэйэтэ куйдаан дьахан. Бу оттон аҕатынан дииллэр бат. Аҕан Уус Алдан буллаа дии. Аҕам Уус Алдан Тумула. Тумула. Аа, оо, чана бүттээ дии. Уус Алдан буллаа дии. Төрөөбүт эрэ буруйдаах булаан. Оннук курдук. Дьэ, отон хин бир аҥара нам аҥара Уус Алдан дии хаһап була дии. Аха. Сөп. Уонна ити аатырбыт Сэмэн Сэмэним аймаҕан дииллэр дии. Аймахтаргар кимнээх-кимнээх бааллар спортсменнар? Спортсменнар аймахтарбар тустуук оттон ким эрэ баар. Хэмэнчик эрэ баар. Хэмэнчик, Хэмэнчик именно мин аҕам өттүнэн. Мин аҕам уонна кини маамата бииргэ төрөөбүттэр. Ээ, олох чугас эбит Чугас. Тастың ньуччалыы двоюродный. Ага. Это именно ол Хэмэнчик тугунан мин тустук боллаам. Аҕамнаар таптаан көрөр этэ тустарын. Дьэ, чоо Уус Алдан эбит олох. Именно ол убайын курдук тустук буолуохтааххын диэн. Ээ, уонна хаан даҕаны онну Хэмэнчик кэпсээччитэ буол. Уонна ийэм өттүнэн ырыаһыт бырааттаахпын. Кирилл Матвеев диэн. Ээ, ити атарбыт. Ити ийэм өттүнэн. Ээ, ити ити хайдах эмиэ тастыҥ диэ. Ийэм ийэм бииргэ төрөөбүт убайын убайын тох убайын кыыһын оҕото буолар ба. Хиэнэ диэ. Аха. Ээ, ол эмиэ чугас эбит батта. Чугас аха. Бу Кирилл Матвеев бу үрдэл бириэмийэтин бу кыйылааҕа тобу көрөөччүлэр таллахтара дии куоластаһан түмүк кыйылааҕа онно тобу билиҥҥи туһаан биир хаамы куоластаах ырыаһыт була дьэ олох иккэттинэн эбит биирэ аатырбыт дьоннор дии хэмэн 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 оттон бары этэллэр дии хаамый биир хаха историятыгар биир хаамый техникалаах бөҕөс дииллэр дии онон кырдьык хааңҥар ыллыаххын да буолуо ырыат наһаа үчүгэй дьэ элбэҕи хаҥаны билбиккит буолуо дьаһаныыбын Уонна холобура дьонум маны тииллэр дии холобура хас биирдии эр киһитиитэ ол кэргэнин туга диэн буолар хаамый өйөбүлэ бар буолан кэлэр дии бэйэн түгэннэн туһанан кэргэҥэр туга тиэххин баҕараҕын кэргэммэр оттон олуһун диэн махтанабын ба именно бу холобура миигин кыттан сылдьан саҕалаабыттан именно биир олоҕун туохханаата миэхэ наада холобура мин наар кэлэ бара сартаам дии ол иһин холобура оҕолор оҕолорбун көрөн бэйэтэ бириэминэ сылдьан сааттан ылан олус ыарахан этэ кинигэ бу аҕыйах ый иһигэр олус ыарахан кэмнэри аастыбыт диэххэ оттон уонна билиҥҥэ билин билиҥҥи туругунан үчүгэйдик олоробут ол иһин кэргэммэр олох махталым муҥура суох Дьэ, онон оннук эрэ буоллун. Дьэ, онон кырдьык ити спортсмен кэргэттэрэ эмиэ өйдүөххүтүн наада. Бу холобура Ариан бэйэтин эрэ туһугар буолбакка, бу саха тустуутун, саха норуотун аатырда сылдьар киһи буолла. Онон була этэргэ дылы наһаа мэһэйдээбэккэ, өйдөөн, өйөөн дии Өйдөөн, өйдөөн, өйөөн куска ыытыахтарын сөп дии. Кустуу бараҕын. Оттон балыһын ыарахан оҕус. Тоҕо? Оттон оҕо көрө олоробун. Ээ, туох буллаҕын дии. Бу түөрт ый быһа һырыттын, оҕоҕун көр диэн булла. Аа, сөп. Оны өйдүөххэ сөп. Уонна оттон хас биирдии кэлбит киһиэхэ мотивация курдук. Бу эдэр бөҕөстөргө, уосана эдэр уосана ыччакка дии, этэргэ буккулата киллэ сылдьар бэйэлэрин оннуларын булбакка сылдьар дьоҥҥо. Тугу уосана дьон хаха иһэрин олохтоохторугар анаан. Саха сирин олохтоохторуттан баҕарабыт. Чэгиэн чэбдик олоҕу буллаайы. Онно бу барыларын кэлэн иһэн майскай бырааһынньыктарынан кус сылына чугаһаабытынан булчуттарга кэбээстээн уонна эдэр көлүөнэ оттон именно спортка эрэ буолбакка үөрэххэ үөрэххитигэр эмиэ кыһаллыаххыт наада, потому что өйдөөх киһи спортка этиилээх буолар. Ону ол иһин именно спортка буолбакка үөрэххитигэр эмиэ этиилээх буолун, спорткутугар эмиэ үчүгэйдик дьарыктанын, чөл олоҕу тутуһун. Дьарыйан туох диэтэ дии, холобура бу отутун ааһан баран ырытар буолбут, хас биирдии тустуутун анализтыыр буолбут дии. Ол иһин киһи көстөр бу Ариан киһи хайдаҕар эрэнэр. Онон эйиэхэ маннык туох баар дии. Кистээбэккэ эттэххэ туох хайда эрэ ньуччулуу эттэххэ маннык хайда турка киирэҕин дьон спортивная злость диэн баар. Хайда эрэ биирдэ ылан бараҥҥын кыырдын даҕаны туора албаһы оҥороҥҥун түөрт балга бараҕын биһиэхин сөп. Дьэ ити ити турукка киирэр туһунан кэпсээ эрэ. Этини ити хайдах эмискэнник булаалар. Хорох хорох олох аһылыннаххына олох кими да тулуппаккын дии. Онтон ити эмиэ туохтан именно объемтан тулутаахпын. Киһи хайдах дьарык объемун ыларыттан ба. Уонна им биир киһиэхэ туох наада мотивация. Ман ааҕыахха наада һэп Саха сирин историятыгар хас бөҕөспүт, хас тустукпут аан дойду аан дойду кубогын уонна Европа мэтээлин ылбыт киһи баар. Мин бүгүн ааҕыаҕым, һэп аны яһуруйуоҕум. Онно бэйэм эмиэ ити интернет ситимигэр таһаарыаҕым хас киһи баар эбит дии. Ааҕан көрүөххэ наада. Хин элбэхтэр ээ. Олор наһаа элбэх олох этэргэ дылы хыл аайы кэлэр дьоннор буолбатахтар. Онон барытын ааҕан бараммын дьэ хайыахпыт, таһаарыахпыт кимнээх кимнээх ылбыттарын дии. Уонна бу Ариан бу, бу маны таһынан һэп наһаа элбэх норуоттар иккалнаах турнирдары кыайан турар. Дии олох улахан. Этэргэ дылы киһи ону да кыайан баран этэргэ дылы хиэннэригэр кэпсиир күрэхтэһиилэрэ. Ол курдук дии. Иван Еригин турнирын кыайан турар. Циолковский диэн биир улахан батта аны дойдуга дии. Польшаҕа ыытыллар. Ону кыайан турар доҕоттор. Онно Россия чемпионун 6-1-гэ кыайан турар. Арамис Гамзатовы. Онно өссө Нурислам Санаевы кыайбытын. 14 төккө дии финалга. Аан дойду буруулуу сылдьар призерун. Уонна Дан Колов турнирын. Шахтерская слава диэн Кемерово ыытыллар биир эмиэ улахан турниры иккитэ кыайан турар доҕоттор. Уонна биһиги хаамый киэн туттар турнирбыт Дмитрий Коркин гран-притын эмиэ иккитэ кыайан турар. Аны буллаҕына эмиэ биир аан дойдуга эмиэ биһирэнэр турниры Александр Медведь турнирын эмиэ иккитэ кыайан турар. Иккитэ доҕоттор. Барытын иккилиитэ кыайталыыр. Хэ? Онон буллаҕына Белоруссия үс төгүллээх чемпиона. Аны буллаҕына Хаха эрин Тарсеге эмиэ кыттаҕын дии, бириэмэ буллаххына. Үстэ үстэ чемпионнан турар доҕоттор. Кэллэ даҕаны чемпионнуур, онон Уус Алданнар кыттыбатаҕынан хомойо сылдьар булааччылар. Уолбут эмиэ сборга барда, күрэхтэһиигэ барда диэн. Тоҕо диэтэр, кэлиҥҥи кэмҥэ наар ахсынньыга оҥорор буолбуттара дии. Эй, туохха, тохсунньу хаҥатыгар. Онно наар Белоруссия чемпионаты бэлэмнэһэ дьар булаан дии. Ата этэргэ кытынна даҕаны чемпионнүүр, онон буллаана аныскы спортивный оонньууларга мен баҕар кыттыаххын сөп буолла Тонна курдук. Сөп уонна Уус Алданга төһө элбэхтэ бар сылдьааччыгыный? Уус Алданга билигин наһаа чааста сылдьыбаппын. Э дьоннорун намҥа олороллор. Дьоннорум то аймахтарым Уус Алданга бааллар. Папам өттүнэн аймахтарым бааллар, а так дьонум антах Намга олороллор олорор буоланнар үксүн Намҥа сылдьабын. Сөп. Уонна Ариан Тютрин дьэ билиҥҥи урут баҕа санаан атын буллаа дии батта хайда эрэ аан дойдуга меслеспики Европа билин мэтээллэрин бааллар дьэ билигин Ариан Тютрин бүгүҥҥү баҕа санаата тугуй хаама ыра санаан Мутан хаама ыра санаам билигин уже именно спортка буолбакка дьиэ кэргэммэр ыра санаам хоро семьям здоровой буоллун дьонум доруобай буоллуннар, оҕолорум үчүгэйдик улаатыннаран иитэн хора спорка туох ылыахтаахпын ыллым диэбиккэ ылла холобура олимпийскай эрэ мэтээл тиийбэтэ. Сөп, оттон холобура эттин дии холобура бу сыл хин бэйэбин баҕа санаа баар, ото быйыл тустабын диэтин дии. То быһылга сыал-сорук. Быйылга сыал-сорук оттон билигин уже билиҥҥи туругунан аан дойду чемпионата хаалла. Онно эмиэ үчүгэйдик бэлэмнэнэн тиийэн үчүгэйдик бэлэмнээх тиийдэхпитинэ мэтээл кэлиэ диэн. Дьэ, онто кырдьык бу туох ээ холор мэтээлгэ уоттанар бу 100% мэтээл аҕалар диир уолаттарбыт оло аҕыйахтар дии. Онто билигин хин туохпут де. Хин холоро бин элбэхпит холобура. Македонияттан Володя бар, Егоров, Австралияттан Георгий Окороков бар. Онто бу Россияттан баарытын Лев Павлов кыайда, Лев Павлов таххын сөп. Таджикистантан Виктор Олор Сталин истэригэр бар. эн киирэҕин, һэ, ол иһин буллаҕына бу булаа тура күрэхтиилэргэ олох этэргэ ханаҕын түмэҥҥин Анализтааҥҥын уонна баһал туох диибит өссө даҕаны өр туһун диибит хэп уонна этэргэ дылы ыра санаан туоллун аан дойду чемпиона Европа чемпиона оннуттан Олимпиада мэтээлигэр барыта этэҥҥэ буоллаҕына дии онно халы элбэх бириэмэ бар эрээри тон барыта этэҥҥэ буоллаҕына онно тиийэҥҥин Олимпиада мэтээлин биһиэхэ аҕаларым буоллар диэн ыраналаахпыт онно барыта дьиэ кэргэҥҥэр барыта эйдэмнээх буоллун барыта табыллыннын дии туох бар дьолу харгыны бартын баҕарабыт уонна оттон хитиһии эйин кытта хиттиэ аргыстаһарыт дьакатаат олох ыҥырыыбытынан кэлбиккэр барҕа махтал күндү көрөөччүлэр күндү истээччилэр манан биһи биэриибит түмүктэнэр чөл доруобай буолуон спордунан дьарыктанын уонна оттон эттэ дии Ариан Түүтүрүн дии спортка спордунан дьарыктанар дьоннор спордунан эрэ буолбакка үөрэххитигэр эмиэ кыһаллын доҕоттор очоҕо ситиһии баар буолуо өйдөөх эрэ киһи улахан ситиһиилэри дабайар доҕоттор ону умнуман аныгыскы эфиргэ эмиэ манна курдук Ариан курдук эмиэ интэриэһинэй ыалдьыттары аҕалыахпыт чөлдөрө буолун аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.